بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Мархан аяташ дуьйцуш дара вай. Ткъа марха тӀедожар, мархи беттан дозалла дийцира вай. И тахана а Дала Бакъарат чу хьахдина дан а сураташ, и аяташ. И тӀаккха тахана а вай дуьйцур ду Дала буьйсанна долуш долу адабашах лаьцна аяташ мархи баттахь буьйсанна. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم, боху Дала. Дуьххьара а шуна Дала хӀинца хьанал дина шуна, боху Дала. Дуьххьара шуна хьарам дара иза, хӀинца хьанал дина шуна буьйсанна а шайн зудчух кхетар, боху, мархи баттахь. ليلة الصيام. Мархи баттахь а буьйсанна шайн зудчух кхета хьарам дина шуна, хьанал дина шуна, боху Дала. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن, боху. Уьш а, и зударий, и хӀусамнаной шуна а накъостий бу шуна, уьш ца хилча шу а ца мега шуна, шу ца хилча уьш а ца мега шуна, боху Дала. Вай Дала иштта вовшах кхоьллина ду вай. Вовшах синтем хилийта, вовшах паргӀато хилийта а, и хӀусамнана йоцуша, зуда йоцуша, боьрша саг ца мега, боьрша саг воцуш зуда ца мега, иштта Дала кхоьллина ду вай. Цул тӀаьхьа боху Дала: علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم, боху. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. И сийлахь волчу АллахӀ Далла хиънера боху шуьга, шу дегнаш чохь дерг гинера боху, шу дегӀахь йолуш йолу хало а гинера шуна боху. Аша хьоьгуш хилла долу къа а гинера боху АллахӀана а, тӀаккха хӀинца а шун, аша, Ӏумар ибн Хаттабан хилла боху иза, и наб йинчул тӀаьхьа вай ма-аллара, меркӀаш тӀера пхьуьйра тӀе кхаччалц бен зудчух кхета мегаш ца хилла дуьххьара. ТӀаккха и меркӀаш малхбузе, меркӀаший пхьуьйранний цу юкъахь кхета мегаш хилла зудчух. Цул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа уже всё, шолгӀачу меркӀаш хан тӀе кхаччалц зудчух кхета мегаш ца хилла. И Ӏумар ибн Хаттабигара и гӀалат даьлла хилла боху. И цу хенахь, долчу хенахь, тӀаккха Ӏумар тӀе а веана, Делан Элчанга а пожаловаться дина, иштта хилла шена аьлча, Дала и аят доссийна. Дала и аят доссийна а, аша хьоьгуш хилла долу къа а АллахӀана хиъна шуна, шуьгахь йолуш йолу хало а йевзина шуна, тахана а Дала шуна хьанал дина шуна, шуьгара доьжна долу гӀалат ша шуна тоба дина шуна аьлла, Дала билгалдоккху. فالآن باشروهن, боху Дала. ХӀинца лайя, шайн зудчух кхета мегар ду шуна боху буьйсанна. وابتغوا ما كتب الله لكم, шайна Дала хьанал динчу агӀора шайн хӀусамнанех кхетийла шу боху Дала. Хьанал динчу агӀора а хӀусамнанех кхетийла шу боху. И цул тӀаьхьа вайн билгалдоккху: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. И цул тӀаьхьа боху вайга Дала буьйсанна яа а юийла аш, мала а молийла аша, и Ӏуьйра ламаза билгало, Ӏуьйра ламаз, фаджр ю-кх иза, и буьйса динах къаста доладелла зама ма ю и Ӏуьйра ламаз хан. И Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалца а шайн яа а юийла аш, мала а молийла аш, боху Дала. ثم أتموا الصيام إلى الليل, и Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаьччул тӀаьхьа, и меркӀаш ламаз хан тӀе кхаччалца шайн марха а лардойла аш боху. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد, и шайн зудчух хьекха а ма лойла шу, царах бетта а ма лойла шу, шу межиг чохь иӀтикаф деш шу бехаш балахь. Межиг чохь иӀтикаф деш шу бехаш балахь, цаьрга хаза хӀуманаш ма дуьйцийла аш, кӀеда хӀуманаш ма дуьйцийла аш, царах дӀа а ма хьекхалойла шу боху, Дала шайн иӀтикаф доха ца дан. Дала шайн иӀтикаф доха ца дан, вай межиг чу дахана, межиг чохь Ӏа ма Ӏай вай мархи баттахь тӀаьхьара 10 дийнахь. И иӀтикаф ду Дала дуьйцуш дерг, оцу иӀтикафахь зударша, зударий Ӏадбита боху Дала. Полностью зударий Ӏадбита вай. Зударий хьекха а ца ло вай, зударшца хаза хӀуманаш ца дуьйцу вай, вай иӀтикаф галдоккхуш долу цхьа хӀума ца до вай. ИӀтикаф галдоккхуш долу цхьа хӀума ца до вай оцу 10 дийнахь, масалан, вай иӀтикаф дечу хенахь, تلك حدود الله فلا تقربوها боху. И ша хӀоттийна долу дозанаш дара уьш, и дозанаш хеда ма дойла аш, оцу дозанашна герга а ма догӀийла шу боху Дала. Ма хедадийша и дозанаш боху Дала а, ша хӀиттийна дозанаш ду шуна уьш. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. И сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀинца ша билгал ма-дарри, хӀинца ша билгал ма-дарри, массо а хенахь адамна билгал деш хилла ву шуна боху. Массо а хенахь адамашна а билгал деш хилла ву шуна церан дин, لعلهم يتقون. Сенна? Уьш Делах кхерар бацар тӀехь бохуша. Дала хьанал дерг, хьарам дерг, КӀеззиг долуш долу хӀуманаш гуш ду-кх вайна Къуръан чохь, зудчух кхетар, ца кхетар, межиг чохь хӀун дан деза, иӀтикаф волуш хӀун дан деза. Ша мел дерг вайна хьадийцина ду, и Къуръан чохь деанарг а, Къуръан чохь хьахоз диснарг а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хазачу суннатехь а вайна билгалдаьккхина, цундела а вайна хьанал динарг хьанал ду вайна, хьарам динарг хьарам ду вайна, яра аят доссар бахьана а Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана накъосташах хьайнехка цӀа веана, шен буьйсанна гӀелвелла, ца елла ден болх бина, хьан чу веача, йоӀ-м юй вайга аьлла хеттина хилла-кх марх даста. ЙоӀ-м яц аьлла, хӀусамнана яхана, цхьа эца яхана-кх, эца яхана, иза чу валай, уже нӀап кхетта карийна-кх цунна иза. НӀап кхетта карийна цунна иза, и тӀаккха, и нӀап кхеттачул тӀаьхьа вай ма-аллара, всё, шолгӀачу де тӀе кхаччалца, я цунна зудчух кхета мегаш ца хилла цунна, я йоӀ мегаш ца хилла цунна. Цу хенахь хилла долу дуьххьара дуьрсина долу марх ду иза. Дуьххьара дуьрсина долу марх ду иза, хьо нӀап кхеттачул тӀаьхьа уже хьан яа мегаш ца хилла, я мала мегаш ца хилла, я хӀусамнанах кхета мегаш ца хилла. То есть шолгӀа долу де тӀе кхаччалца марх кхаба дезаш хилла-кх хьан, дуй, шолгӀа мергаш ламаз хан тӀе кхаччалца. Эцу меттехь, тӀаккха цо хьалаьцна-кх шен марх. Зудчо чу еача, велла ван хьо, нӀап кхийтий хьуна аьлла-кх цо, со юха тӀе ма дуьйжу хьуна и марх аьлла. ТӀаккха нӀап кхийтира шена аьлла, цул тӀаьхьа дӀавахана дӀавижина, и шолгӀачу дийнахь где-то делкъал тӀаьхьа уже без сознания воьжна-кх иза. И уже истощение хилла, без сознания воьжна-кх иза. Эцу меттехь Къуръанна и аят дуьрсина аьлла, Ӏеламнаха билгалдаьккхина, и шолгӀачу дийнахь иза без сознания воьжначул тӀаьхьа уже адамиг иза ла ца далла, адамиг иза лалаш ца хилла, масалан, цхьа гӀалат даьлла цуьнгара, нӀап кхетта цунна йоӀ меа лай. И нӀап кхеттачул тӀаьхьа уже всё, кхин 24 часа ларо деза цунна, цундела а АллахӀ Дала а вай къинхетам бина и аят доссийна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.